Herbir halkın var kendi kökleri, kendi ana topraa, kendi canı hem Allaha inanı. Soy kaybeler hem soy peydanalêr eer ekleziast, ama toprak daymaya kalêr. Toprak, nicä dä insannarın cannarı, Allahtan, deer gagauzlar. Evelki oguzların kulturasını hem adetlerini koruyan, kendi devletini uzi aylä kurdular. Gagauzlar üzlän yıl başka türk dilli halklarlan, tatarlarlan hem nogaylarlan barabar yaşadılar Bucak kırlarında. Ama gagauzların ilk kalkıntı dalgası bu topraklara çeketti 1807-ci yılda. Taa sora çıktı Rusiya devletinin kararı. 1819-cu yılda, 30-unda dekabrinin, biz, Rusiya devletinin Senatı, kurduk bu kararı, deyni diveç vakıtlara parasız verilsin toprak kolonist dooruluunnan yaşayannara dört devlet bölümündä insana. Bundan kaarä, 50 yılına bu insan askerliktän kurtulêr. 10 yıl sıradan ödämeyeceklär topraan hakını hem kalan türlü hakları. Geçtiynän bu vakıt, olur kolay zeedelemää bu yardımı o erlerdä, angıları onnar ayıraceklar kullanmaa kendi yaşaması için. Bu karara görä, herbir ayleyä veriler 60 ektar toprak. Yaşayannar gagauzlar. Te burada çıkmış Rusiya devletin kararı. Bizim gagauzlara, gelän bu erä, veriler toprak üzü taa ölüncä. Veriler kendi kullanmak için. Herbir aylä kabledecek 60 distina toprak Rusiya devletindän. Bizi, gagauzları, braktılar kolaylıktan, ani ödämeyelim hakı. Bir evlat boyları diiştirärdilär başkasını. Da duardılar insannar, angıları üreklerindä koruyardılar dedelerin arifliini, kendi dilini hem türkülerini, dastannarını hem masallarını, köklerinin tarih hatırını. Anılmış Mihail Çakir, gagauz halkın görümnü klisä adamı, yazıcısı, halkın öndercisi, angısı ekmiş besli topraa insannık hem cömertlik tohumu. O hep bir düşünärmiş, ne zaman gelecek o vakıt, açan onun da halkı olacek başka insannın sırada, duyacek kendi serbestliini. Protoiyereyin Mihail Çakirin adı kalacek istoriyada nasıl anılmış gumanist. Mihail Çakirin yaratmasını olmaz kaplamaa. İstoriya hem etnografiya, filosofiya hem toponimika işleri, klisä kiyatların gagauz dilinä çevirmeleri, taa başka işlär. Yoktur kolay annatmaa, ne büük zenginnik braktı bizä Mihail Çakir. Ne kadar yardım verdi Mihail Çakirin yaratması gagauz halkına, annadêrlar Gagauziyanın öndercileri, musaafirlär yakın hem uzak devletlerdän. Kaç kerä denedilär benim halkımın canını çıkarmaa, okuyêrız Çakirdä. Ama o her kerä çıkardı zorbalıktan taa kaavi. Onnarı, kim ilerletti Çakirin çeketmesini, bütün üreklän varınca saymaa büünkü gagauzların simvolları. Hem aydın yıldız Dmitriy Nikolaeviç Karaçoban, şair, yazıcı, resimci. Ana evindä herbir palıcık, herbir kiyat işittilär onun yalpak sesini, duydular onun sıcak elini. O sevgiliydi hem yalnızdı. Dolayasa boşluk, dolayasa köstek o zamankı cansız bürokratlardan. Kurulma Karaçobanın Beşalmada istorik hem etnografik muzeyi şindi taşıyêr onun adını. Muzeyin çok ekspoziţiyası annadêr Karaçobanın yaşamasını, nasıl bir anılmış şairin, resimcinin. Büük havezlän hepsi insan, kim geler burayı, kim bilärdi Karaçobanı, siirederlär onun paasız yaratmasını. Burayı geler uşaklar da, ihtärlar da, burayı geler üürenmişlär. Bu kiyatlar tiparlandı taa o yaşarkan. Karaçoban oolunnan, Afanasiylän, büün bilinär tarihçi. Dmitriy Karaçoban artık beenärdi çıkarmaa kino. O çıkardı çok kino, neredä gösterer yaşamanın iiliini dä, zorbalıını da. Dmitriy Karaçobanın resimneri hep onun vakıdı için bir dooru annatmak. Hem paalı onnarda, nasıl o görärdi dünneyi. Ne var ucuz yaratmakta, gider nicä su. Kalêr candan gelennär. Stavro, ani düştü şairä, razgeldi pek aar. Bütün ömürü dik bayıra yol, neandä aaç, neandä susuz. Onun ömürü geçti savaşmakta. Canı doldu acıylan hem kahırlan. Adayıp bizä can ateşini, Dmitriy Nikolaeviçtä kalmadı kuvet yaşamaa. Diil uzak yol boyundan, almalık başçanın yanında, te bu mezar. Burada kahır hem uzun düşünmeklär hızlı geçän ömür için. Biz üürenikiz anmaa kayıpları yılda bir kerä. Bu mezara gelerlär taa sık. Aylesi hem hısımnarı şairin kahırlı. Var ne, biz kaybettik ii adamı hem şairi. Onnar kaybettilär bobasını hem dedesini. O bizä sımarladı: ol umutlu, ani var yaşamakta dooruluk ta. Bu sokaklar hem evlär tutêrlar akılında kendi ustalarını. Çok gagauz küüleri Bucakta kuruldular 1806-dan 1820-ci yıladan. O zamannar burada peydalandılar Kazayak, Avdarma, Kongaz, Beşalma hem Dizginca, Çadır, Baurçu, hepsi 22 küü. Da kurardı insan kendi köşesini, koyardı başça, bulardı su. Zerä susuz Bucak kırları, o kuru tolokalarlan hem derelärlän, bakmayaceydı bizi, nasıl bir ii ana uşaanı. Pınarcı, gagauzların evelki ustalıı. Çok küülerdä var üzlän pınar. Ama çalışêrlar eni dä kazmaa. Yaşêêr evelki adet, sevärkän kendi topraanı, yaşarkan büük umutlan. Diil o kadar aar herbir iş, ne kadar ellän pınar kazmaa. Kim biler, ne kadar toprak atılacek, etişincä serin suya. Eski ustaya Pötr Harlampyeviçä Sümbeliyä te bu pınar tamannêêr üçüncü üzlüü. Ver, Allahım, gençlerdän dä biri bu kadar iilik yapsın. Bucak kırlarında görüner taa ii hem taa gözäl çiftçilik kullanması, ne kadar kolonist nemţelerdä. Yazardı 1843-cü yılda Stiven, Rusiye devletinin çiftçilii inspektoru aşaakı guberniyalarda. Nasıl işleer çiftçilii gagauzlar büün, var nicä pak mayıl olmaa. Onnar büün dä şeremet, nasıl evel vakıt. Kolay mı inanmaa, ani bizim bu susuz tarafta, neandä ot büümäzdi, şeftelilär olêrlar, ballı şırıylan doluşêrlar? Deerlär, çiftçiliin becerikli Allahtanmış. Ama elini koymarsın, aslısı çıkmaz. İi çalıştı geçän yıl Gagauziyanın başçacıları. Şindi şen havezlän toplêêrlar yılın bereketini. Güneşli üzüm salkımnarı gagauz kırların çoktankı zenginnii. Diil ani üünmää, ama bölä datlı üzüm siirek erdä büüyer. O beterä, bucaan bu malı çok erdä paada. Taa ileri tonnan meyvalık hem üzüm yıllarlan kalardılar pak saada. Bucak görärdi onnarı pak toplarkan. Sora bereket gidärdi büük zavodlara hem fabrikalara, neandan geeri dönmäzdi. Bucaan eşil tolokaları. Gagauzların evelki zanaatı koyun gütmää. Neanı da baksan, sürü geerilmiş, çoban çırtmada oglanı çalêr. Nasıl masalda. Gözellik hem raatlık, meydannık hem tamannık. Bölä yaşêêr gagauzlar büün, bölä yaşardılar 1000 yıl geeri. Ama te bu türlü deermennär diil çoktan herbir küüdä vardı. Şindiki vakıt azaldılar. Kaldı iki-üç küüyä bir deermen. Nicä evel vakıt, nicä şindi beygirlärlän çiinerlär samannı çamuru kerpiç yapmaa. Elbetki, diil zenginniktän. Katelet, tula, aararsan da bulmaycan, bularsan da almaycan. Paalı. Vakıt, sän gözälsin, durgun, baarıcıydı geçän turistlär. Zor inanmaa, ama bu diil teatro oyunu, deyni göstermää geçän asirin yaşamasını. Bu bizim büünkü gün, bizim aacımız bu ii hem cömert vakıtta. Evelki cömert adetlerä görä, eni ayleyä ev kurêrlar bütün senseleylän. Meycää geler hepsi komuşular. Büün geldilär sana, gelecek vakıt sän gidecän yardıma onnara. Gözäl Bucaan boyaları. Başçaların eşillii, göklerin maavilii baş vakıttan sevindirärdilär yaratmak ustalarını. Deyni yazmaa käämil resimnär, angılarını annar hem sever gagauz halkın herbir kişisi. Gagauz ustaların yaratması. İşleri resimcinin Pötr Vlahın te bu käämil susaklar, angıları çiçekli onun elindän. Susaklar içindä tutêrlar tuz, şeker, bulgur. Üzlän yıl korêr gagauzlar evelki kultura zenginniini. Unudulmêêr eski paalı örnekleri, yaradılêr onnar gibi gözäl eni dä. Bu gözellik diil pak ellerin yaptıı, burayı dokulu canın türküleri. Bu yaratmakta bulêr yaşamanın tamannıını halk ustası, kauşçu Georgiy Georgieviç Stamatov. Halkın canı, onun açıklıı gösterer zenginnii, angısını tertipleyip tiparlêêr yaradıcılar, onnarın elleri. Diriler legendalar, annatmaklar, masallar. Gagauzların halk resimcisi Dmitriy Savastin. Onun yaratması bir girginnik. Bilin, kimiz biz, unutmayın kendi halkınızı. Ustanın bu laflarına görä yazılı onun bir büük sıra işleri benim halkımın istoriyasından. Bu işlerin arasında resim "Oguz". Atlı beygirdä uçêr pelivan karannıktan aydınnaa, uzaa, ileri. Bän isteerim sölemää, ani benim yaratmam, ani bän yaptım bu vakıda da, etişsin insan üreerinä da annasınnar o iileri, iilikleri, ani bizim dedelerimiz braktı, da onnar kaldırsın insanın ruhunu taa yukarı. Ustaların aar çetilesi, hep bir olmaa ilerici, taa çok duymaa başkasından. Korumaa deyni süünmesin o şafçaaz, ani görünmäz iplän baalêêr bizi evelki vakıtlarlan. Bu türlü görer kendi yolunu gagauz kompozitoru, Komrat filarmoniyasının öndercisi Mihail Kolsa. Mihail Kolsa çok işleer deyni toplasın unudulmuş halk havalarını hem türkülerini. Tertipleyip onnarı, adêr onnara ikinci yaşamayı. Artık ani faydalı iş yapêr. Cömertliklän canında, inannan üreendä düzärdilär kendi köşesini gagauzlar. Kaldırardılar küüleri hem kasabaları, düzärdilär yolları çok vakıtlara ileri. Düzülärdi eski Komrat. Evelki yapılar arasına sıyınardı eni, angıları kırnak tertiplärdi kasabanın üzünü. Eni sokaklar gençlettilär Komradı, bozmadan o gözellii, ani vardı ileri. Çok su aktı, çok insan geçti, koyunca bu taşı Komratta, Bucaan hem büük, hem anılmış kasabasında. Bu taş bizä, gagauzlara, kuvedin hem paklıın simvolu. Ama neçin bu ömürdä ölä dayma dirilerin ürekleri aydınnanêr ölülerin şafkından? Yaslamak gündä hem büük yortularda toplanêr burayı ihtärlar hem gençlär, deyni anmaa onnarı, kim kaybeldi bizim kasaba için cenk vakıdı. Büün komratlılar hem bizim musaafirlär toplandılar karşı etmää büük yortuyu, Gagauz Respublikasının üçüncü yılını. Üç yıl istoriyada diil çok vakıt. Ama gagauzlara, hem kim bizimnän, büük istoriya zenginnii. O beterä, ki o vakıttan gagauzlar kazandılar kendi politik bolluunu, aydınnattılar kendi ekonomika hem kultura yolunu. Maasus bu üç yılın içindä gagauzlar kurdular kendi evini, neredä onnarı kimsey gücendirmeyecek. Da onnar raat büüdeceklär uşaklarını, üüredeceklär sevmää hem korumaa evelki dedelerin naţional kulturasını, evelki ana dilini, angısı duumuş barabar dünneylän. Bu evin adı Gagauz Respublikası. Bän inanêrım, ani biz bir erdä enseyecez hepsi zorbalıı da becerecez yıl-yıldan toplanmaa bizim bu anılmış meydana. Toplanıp, bakacez, ne etiştirdik, kuracez kararları, deyni kaavilemää Gagauz Respublikasını. Yaşasın gagauz halkı, yaşasın Gagauz Respublikası. Olur mu kolay yortu geçsin şenniksiz? Burada vardı sport yarışması, yaratmak sergileri. Düşmedi o kadar kısmetli olmaa gagauz halkına, ama ii yortuyu onnar yapêr bütün üreklän. Erken annêêr zorbalıı gagauz uşakları. Büün onnar şen, büün yortu. Güreşmäk deyni kazanmaa diri koçu toplêêr hepsinin bakışlarını. Burayı çıkêrlar hem kaavilär, hem üreklilär. Güreşerlär eşlär, angıları bir çekidä. Enseyennär koçlar omuzlarında. Burada belli olacek, kim hem kaavi kaldırmakta 46 kiloluk topuzu. Final turniri şaşkilerdä topladı grossmeysterleri, sport ustalarını. Büük aatlı sportsmennär oynêêrlar şahmatı. Halkın yaratmak sergisi topladı türlü becerikli insanın yaptıklarını. Bölä ellär altın keser. Halkın ecelindä 3 yıl pek az. Gagauziyada büün dä etişmeer üürenmiş insan, ileri dä etişmäzdi. O beterä çeketti açılmaa kendi üüsek şkolaları. Büük üürenmiş, yazacı, rektor universitettä Dionis Nikolaeviç Tanasoglu kutlêêr studentleri eni üürenmäk yılınnan hem üüsek gagauz şkolasında. Annadêr, nasıl ilerletmää universitetin işlerini. Üürenmäk eni yılını karşı ederlär üüredicilär hem studentlär Komradın üüredici şkolasında. Studentlär üüreneceklär iki bölümdä, gagauz hem bulgar. Herkez kişi istediinä görä. Şkola hazırlayacek üüredicileri, ani o kadar etişmeerlär Bucakta. İlk çancaz yortusu. Üçüncü yıl açêr kapıları Komrat liţeyi. Onnarın büünkü kolaycıları kuraceklar yarınkı aydınnık dünneyi. Şindi onnar uşak. Gagauzların, moldovannarın, rusların. Uşaan gözleri. Onnar bekleer, onnar umutlanêr. Ne getirecez biz onnara? Neylän yollandıracez yola, büük yola, angısının adı ömür? Da genä, nicä Allahtan kalmış, kaabelän geceyi sabaa diiştirer, sabaa dannarını, eni gün duuması.